Anyalaki din! Alaysa, si kabay lang ti makam mo diti pwesto ka. Ada pa panag. Papanamanan ay manong. Manang kunam. Mamin ano ka nga isuro aday tatiawag mo kanya. Ngam apa saan mo ama iruwam. Nagrigat mo't ngamin manong. Lalaki kamot latta ngamin, uray anya ter aramidem. Kaya't mo tay katin ka trabahador ko? Ah? Ay, kwa. Saan amanang? Amumot ang nagrigat ang sapol iti trabaho. Mabuteng ka matlagayam. Kung nakarigrigat ka nga isursuro, anya laki din. Alamanang, laglagi pag akanayon, amanang tirumbang ngayawag ko kan ka. Tapno di nakik-ikaten at trabahador mo. Hi, beautiful. Gumatang ka ka di iti pagpapintas, sir. Saan nakabakla niya? No kasta, anya nga rod tigatangin nyo, pagpapudaw. Ado ti rejuvenating set me, sir. Agpili kayo laang no anya ti kurso na dayo. Ado mo laang ti sabon mi apagpapudaw. No ibagak ngay asika ti kursonadak. Sa anak met a for sale, sir. No saan ka for sale? Anya ka nga rod. Daniel, my love. Adda ka gayam dito eh. Nabayag ka din, ngururayan na. Ada ka gaya man. Sa dino tinapnapanam. Apay, agselos ka di. Ikanak man kiti iti kwarta. Pangusarami ti kwarta. Ada kayat ko agatangan. Sige, umay ka. Tama pang tagatangan, ti kayat mo agatangan ako nam. Ala, mapantang aro din. Alaysa, agbantay ka na laing, ha? Sana day ta makigargarampang ti customer ter aramidam. Che? Ala, umay kan love, mapantaan. Siya pa'y ita tigarampang. Naglawag mo't nga iso tigarampang. Yaks, kukwartaan ti lalaki. Hay, unay lakit din ayaday ta abakla. Nagwapo abakla, ng kukwartaan ti lalaki. Imbag ta saan amabangkrap, gapo iti kinalaing nang aglalaki. Hay, anya lakit din aya, day ta abakla. Itatanagatang tanti kursonada mapantalon kan jacket. Sa dino pa iti kahit mo papananta. Mabisinak. Mapantamangan iti paborito ka restaurant. Sige, amin na kayat mo, ikarigatak nga ipaay. Ngam pang-asim kumamot tadi na kluklukwan. Kaya't ko asyak laang ti babae, ti biyag mo. Siyempre mata. Aging ka ama ipapaay mo amin nakasapula. Si kalaang ti bakla iti biyag ko. Anya lagit din. Anya ti kunam? Bakla? Wen! Saan ka di aday tama tipod no? Ay, diya kaya't ading ganda itang. Kayat ko ading gana babae ko ng kanya. Ala, babae no babae. Mapantang araw doon iti restaurant ta kayat ko. Taijay ti pangananta. Anya lakit din. Hoy, siga babae. No umay ni Daniel dito yung awanak. Saan ka ang makigargaramping at kankwana? Gaputa ka ayan-ayat ko ni Daniel. Ni, sa anak mo't makigargaramping at manong. Ay, manang kunak ko ma. Aglibak ka pa'y laeng. Idinto ang nakita ka maya, ti panangisa mo kankwana. Takunak no customer ang gumatang. Ngam lalaki mo't gayam. Wen, kat itataam mo mon, likli ka mon ti makigarampang kankwana. Pagtugawom laeng kat pagurayam kasjay. Win amanang, jak mo't lapagan ano day jay alalaki. Anya? Agin-agin ka pa'y laeng. Anya kumati saan mo ang pangayatan kankwana kat nagwapon tupay? Awan mo't kwartak nga itad ko kankwana. Saan akaslakan ka nga dakwartam nga ititad mo? Impagtam mo. Iso asaan munto ang maagaw kanyak ni Daniel. Ay nakukam laeng manang. Jak pagan ano tikas di alalaki. Anya lakit di.
Nasaya at maita, nagawid ki ita arabi anak kaw. Kung naknusan ka manen nga agaway, Apay tatang, ada ka di bagayo? awan nga ron masida. Apay, naibusan dyan ko kinin nana nga pagpalingken na. Hindi pa'y mo't na panalawas na jay. Apay, saan kayo pa anangan aya? Nangan kamain kanina ng mau. Ngam noodles ti sindamay. Ayo, na yan ay ti kastoy. Mala, ikak ni nanang iti pagpalingke na intun bigan. Si kangay anak kaw. Saan ka amangan? Nanganakon, Nanganam ngay. kat ijay panganan Ay, imbag kapay, tanangan kagayam, iti panganan. Di man lap apalan nyo na ko naktatang. Saan kayo na matanagan? Tekan kayo iti igatang nyo iti masidan, intun bigan. Nanang, agtuyon ti pagpalingke yo. Ay na, agyaman anak kaw. Ay, pumanaw ka kadimanan. When tamo yung mat nga ada negosyo nga sa sikaswag. Kaano kan tumanan nga agawid, anak kaw? Saan ko may bagano kaano? Nadam kumakanayon ti bagim anak kaw. When nanang, saan da ka pa kadanagan? Manong Johnny mo't dayta. Ada ka kuha na anak, gwapo ang lalaki. Ay, siyak man ti umasidig ka nakwada. Siyak ti mami serve iti inumanda. Hello sir, good afternoon. Inya ti drinks yo? Evon, di ka kagaya magtrabaho? One manong. Ay, manang ko ng kanya. Gaputa babae tirik na. Ay, sorry, manang. Saan nakadingayam mo iti dahito'y nakapimpintas a waitress? Iso ni Evon, kaarubag. Kasmatla kanya kapintas. Hi, Yvonne. Hello? Anya ka diti inom yo? One bucket of beer, please. Okay, ma'am. Excuse me alaak ti order yo. Uray mo lay suro ti panagkitang kin Evon. Saan ko maakumpurmi ti kitaam? Tadakmat ti nakitaam. Panyalaki din. Ultimo ka di ikikita kiti napintas abalasang kat iparit mo? Siyempre, kaputa masaksakit anak man. Malangaro din. Saanan? Pakabasulan pa'y ultimo ikikita iti napintas abalasang. Kat napintasak mo't Nagkuna. Apay, saan nagnaruda na pintas, iti panagkitam? Ha? Ay, ko. Napintas kalatan Anya lakit din. No kasta, adamanen lalaki apag mamauyungan ti anak kaw. Wan nana. Isu amin ti nagbayad iti bilda. Ay, mas asiak matlaang iti anak ko, Ibon. Gaputa ka sa pulan na pa'y ti aggastos, tapno laang ayatan ti may sa lalaki. Wan nga rod nana. No apay mat kami akas di ti pan nakaparswada. Nadamat laang kadakwada amang kontrol iti riknada. Kinsaan da ko mga ipalubo sa kwartaan laang ida ti lalaki. Wan nga rod anana. Bagbagaan yo di anak yo. Ay saan na ka nagkurang iti pampagbaga, Ibon? Hagam talaga ang natangken ti ulo na. Kasano mat ngamin nana. Awan mo ti mangayat kadakwada no awan kwartada. Kasano nga ruda no maibus ti kwartana, di saanin akayat da dya lalakay. Talaga anana. Panawan nan ano maibus ti kwarta ti anak yo. Sikapan ti mang bagbagay dya anak mo lakay. Adaman ka no lalaki nan. Sikan ati mang bagbaga, kagura naklaang na bagbaga. Ang mga no gumura kat saan maran nga gaway. Amumay takasta ti inaramid na idi inungungtak. Ay bagbaga am laeng ngamin saan mo nga ungungtan? Ay, nagrigat lakit dahin ti maadan iti bakla nga anak. Kakaiso na lang arudan nga anak ta. Ang bakla pa'y may. Ay kat agiaman talatan Tada anak talakay. Di kan agreklama
Hi, Miss Ana Pintas. Anya ti masapul mo? Mailiwak nga rod kan ka, iso anak ka umaya. Ulbud ka mat alalaki. Amok mat laang akwarta ti masapul mo. Isungad ka dito eh. Si Kamat, nagsakit matan, di ba nagsasaong? Kat agpay sumit. Nasakit ka di ti kinapod no? Amok ani Manong Johnny ti masapul mo. Ay saan gayam? Ti kwarta ni Manong Johnny ti masapul mo. Saan ka di? Sa dino ka di dayan na ya? Daka mo. Api nga min asaan ka ngagtrabaho. Tapno saan ka adumawdawat iti kwarta iti bakla. Oho. Agparigat agpayla ang agtrabaho. Idinto nga damot panglakaan, anya lakit din. Sadot kang arud ano kasta? Sadot no sadot. Basta tinapatag, saan ka mabannog. Iso asi ka. Mangbirok kamatan iti makaipaay iti amin na kasapulam. Tapno di ka nagananos nga aglaklako. Nagpintas ka pa yung nga rod, anya lakit din. Ay saanan Manong, kabailak abyagan ti bagit. Asaan ang masapul amang biro kak iti mangbiyag kanya. Love, madimat ang tirik na. Mabaling ka di akaduan na kagpa-check up. Anya? Ay saanan? Mapan ka, siksi ka. Anya? Awan pa'y panangisakit mo kanyak, Mert. Na, agpakadwa ka, iti sabali. Apay asyak nga, iti pagpakadwam. Asino kumang iti pagpakadwa ka sa bali. Kat dagiti dadakkel mo Apay di na kaya takaduaan. Kwartak lang ka di tinapatagkan ka. Ada pa panak. Sige, mapanak pa. Amangan numaladawak. Sikapay lang di mag-amol dito Eliza. Mati nga mintirik na. Aywan amanang, agpa-check up ka. Iti kasta, masigod no anyaman day tarikrit na. Alang Rod, agyaman na kiti concern mo. Ni Manong Daniel ngay, sa dino ti ayan na, takaduan na kakuma. Tiyawanan pa na lalaki. Tinakit din kaya takaduaan. Mangi paneknek at tila ang kwartam tinapatagkan kwa na. Nagsakit. Nagsakit ang panunutan. Ay namanong, gaputa ipalpalubos mo apasakitan da kalatan. Kasanwa ka makasapul iti lalaki. Asa namang pasakit kanya kaya. Ay, jaka mo amanang. Ngaman niya nga tanu babae laang ti birukam. Saan kat alalaki? Jay babae ang mangayat, kan mangaywan kan ka. Saan kat alalaki at ikwartam laang tinapatag kadakwada. Anya? Ala, saan ka pa rumrumwar? Agpaimbag ka pa'y dito'y balay. Wan ananang, kabilitan na kasta. Ayan tay lalakem. Saan yun ngay palagip nanang? Awan bibiyang tayo kanya. Di na kumanla malagip akong sta. Ay, una yun, aya. Awan mo laki di nasaya at amatumpo nga maun. Awan nga rod nanang. Hintun kwan, pinaypaysukon ti bagbaga ni Eliza. Anya ti ibagbaga na, aya. Ababae lang tayo sa pulag. Ay, kat nagsaya atan ngay no kasta ti aram idem anak kau. Ni alay sa ti armam, kaputan na singpet day dya babae. Kinagagatpay. Ha? Naimbag nga oras mo, Manang. Apay nakaumay ka, Evon. Pasensya ka no kasi titsura kasi maungken ka. Agsaksakita kamin. Manon nga aldaw. Isong maglagayam, Manang. Isumat lagayam nga. Maglagayam, anakitak ni Manong Daniel, nga ada kadwa na sa baling may ijibar. Tiwanan ba yung lalaki? Oy, insukat na kan, kaputa masakit ka. Ay, babae ka diti katwana. Saan Manong? Bakla mo't laeng. Aniya? Naimbag abigat mo Manang, naimbag kagaya man. Manong, kunong kanya ka isa.
Ha? Apay nga manang. Diyak kayat taamangan no ikatin nakatrabahador mo. Kun mabiit man lang. Apay nga'y alalaki matin ti boses mo. San ka nga'y katan? Kahit kung dagbalbali wala isa. Kahit ko tong palan tinay-singasing mo kanya. Ay kat nagsaya atin nga'y manong no kasta ti aramidam. Tangay luklukwan nakmat lang dagiti lalaki. Isardeng kung taglalaki. Ngamne, saan kang agbababae Agbabaya, ngamay salaang ababay. Alaysa, kamot dyanan na. Sinong batanak mo langan? Gaputa nakitang anapudno ka. Kan agpaiso ang nagbalbaliw kan. Kat ikarikin ka, asaan kanto alukwan? Ikarikmat kan ka, nga ayatan ka. Kas iti panagayat ko iti bagi. Nukas pangrigan tagsakita. Kaduan na kagpa-check up. Kat siyempre kat namnamaak akas nakamat kanya. Nukas tangarod. Kahit kung agkasartan ni Timabit. Agpaiso, Saan mo kaya kaya? kayat ko lang unay apay kit dinasaan nga Hi, Miss Beautiful. Sika? Oh, abay kasta ti reaction mo. Kas kala nakakita iti alalya. Gaputa alalya ka iti panagkita. Oh, at dayamat alalya naggwapo. Gwapo ngam sadot nga alalya. Oh, anya ti masapul mo? Ayan ni Johnny. Apay, anya ti ibagam kan kwa na. Awagan man. Ibaga masapsapulag. Jak kayat, kan manipod ita, adaywamon ni Johnny. Oh, abay matakayat mo nga adaywa. Gaputa kaayan-ayat kon ni Johnny. Aniya. Ha! Bakla ni Johnny. Ita, ibagam akayan ayat mo? Apay, awan ka diti karbengan nang agbalbaliw, No kasta, ininteres mo mati kwarta na. Agin-agin kamat. Asaan mo akayat ti sumapul iti mang biyag ken kaabak nang ngam pimatol ka madgayam iti bakla. Saan ka di akinunak ang nagbalbaliwan? Kandi nak ipadpadakin ka. Gaputa siya, kabailak asubadan ti panagayat na kanya. Oh. Saan akas kan ka at ibagim laang tinapatag. Idi nagsakit ni Johnny, saan mo pa'y apinagan akumustaan? Gaputa kwarta na lang tinapatagkan ka. Anya? Katuan mat, Agpaiso ti kinunan ni Liza. Ah, Isa manipod dita. Saan kan nga umay dito eh? Gaputan ni Alaysa itante ay ayatek. wah. Nakabiro ka ko ni ti pudpudno ang mga ayat kanya. Katsiga, Daniel, agbalbaliw ka matan. Iti kasta, agdan tumot mangayat ken ka, iti napudno. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sika bagayam ti masabat ko, Luis. Ay, ni tata mata, day taka mananat ko na kuan. Luis, sa tinagan ko, sana Luis, anya lagi din anya. Anya? Lawag. Un manlagay. Luis, ano Luis, Umayak kumay dyan balayaw. Ay, nasabat ka ba? Iso nga'y baga ko, tigagara. Anya day tatata. Blow out gabi ni Darlene nga po. Into no Miyerkules. Ay, umay kayo kuma. Tadamo ba sita sa ganami? Apo,
Dagitaman ti kayat ko, tata. Wat ko naman. Wad, isuga umay ka? Umay ka nga umay, wad. Wan, tata. Amoy umitan, tunggal adda pakiwat-watan, kat sana mabalin nga awanag. Masapol nga adda at tata. Always present ang Luisa. Basta may papanin ti wat-wat, ay day taman ti pakiwat-watan ko naman. Malagarod. Wisem to garod dagiti kakabalay mo, wad. Nagruna ni nanang mau. Tayo nakpay dita daya. Inakawisan dagiti tao dita. Aywan, tata. Ay, katuan at tata, umay kami. Ay, hadyaman na. Very good taldeng duyog. Awan mo siguro ti papanami ti day tangal daw. Awan mo tata, iso ang makaumayak. Nasaya at garod no kasta. E di mo liplipatan nga awisan dagiti kakabalay mo. Wan tata, awisak dananang kan tatang barang kayat damot ti umay. Ay word, awisan mo na. Ibagam tumutlan ka dagiti daduma kaaruba tayo. Tapno umay kayo amin. Dapat ba sita pagsasangwan tayo asaga na may? Wan tata, agyaman ak una iti panangawis yu kada kami. Wan mare, imay mutla ang hijibalay mi. Kat, mapanta mare? Mapanta, wat dayjay. Mabalin kit di asaan. Ngam si kaman, amang ano ada papanam no Merkules. Ay, no. There's none. Awan mare, iso ang mapantagid di magiwatuwa. O sige, dagasin nak tungarod ijibalay mi mare. Wan mare, masapsapat ta. Tapno tumulong tangagluto. Wan tumulong ka pa nga garamit iti pinunag. Anya lakit din. Oh, syempre, ako pa. Basta pinunag. Ay, sus. Siyak ti mga ramid ko naman. Papanam ngay, Mare. Nagsapa ka, mate. Ha? Ay, ikwa. Di ta balay da Karen. Dagasak tamapan kami man ijay balay da tatakarding. Ah? Apa, Ijay? Apay, sana kayo nga inawis. Kento ito ang aldaw, ti pa nag-blow out ni Darlene. Jay, apo ko na ngay. Hmm? Ah, aywan gaya man niya. Itagayam nga aldaw day jay. Imay mat idi na minsan nga aldaw ija balay. Day taki din wat, ti mapantay day wunan. Oh, si kakit di mat mare. Saan madadagas day jay? Anya lagi din. Saan ba't kit diyang? Ala, kayo latan mare. Ah? Saan ka nga rod nga umay? Saanan, Mare? Da kayo latan. Sanak nga interesado iti watwatan. Makagatang kan makaluto aklat tamat no kayat ko ti agsida. Nasabat ko itay nana. Nagsapa nga rod. Mapan na kano dagasan ni Karen ija balayda. Kasta ka day, kat apay si ka, saan ka mo't amapan? Oho, saan nana? Saan akas kadakwada at tila pakiwatwatan da lang ti birbirukan da. Anya, Iswa kita nyo ti bagbagida. Lumukluk magdan gapo iti kapapalanit da. Kas dalaki di drum gapo iti kinalumag da. si kaki di mo belen. Awan mo dakas na. Anya nga awan, isukit di ati nakababain. Lumukluk magapo iti watwat. Kas dala ipakpakaam mo nga awan makanda ni Joe nagbalay da. Iso amang namnama dalatan iti pakiwatwatan da. Anya, Iso dalang ti amok alumukluk magapo iti watwat. Ay una yun aya. Anya laki din. Biman damat no awan makanday jo nagtibabalay da.
ni. Apay, agawit kayo. Ay, wan tata, agawid kami, tanalpas meten nga ininawan mi, dagiti pinggan na nausar. Babit lang. Tabagi suputak iti wat-wat yun. Ha? Aywan man nga ro tata. Nangan kami matan, tata. Mala, bagi suputak. Tada isang petyaw, ti babalayaw. Para kadagiti sa adan ako umay. Ala, makaamo kayo, tata. Agyaman kami unay. Ne, itay bigat si kala ang tinasabat ko. Ngam ito, dua kayon, naggagapuan nyo ngay. Ha? Nagapo kami anak iwat-wat, mare. Apay nga saan ka nga imay? Ay na, sa anak nga agraraman itiwat-wat anya. Ha? What? Anya lakit din. Kitain nyo man tabagbagi yung. Lumuklukmag kayo, gapo iti kawawat-wat yo. Anya ko mati nakababain nga iti dayjay. Oho, si kagit di man. Iti kaano man, saan na nakababain ti panakiwat-wat? Ha? No lakit di, tainiyabda. Ha? Husto ni Luisa, mare. Saan adakas? Lakit ti, nagayab jay nagpapaskan. Ti made, jay mapmapan asaan mo't anaawis. Anya lakit din. Unay lakit din na karin ken bakla. Ay, makapaulag na talaga. Kas dala na bisinan. Wat-wat sa lang tinagyan ti panunot da. Ha? Apay manen ba kay? Anya manen agapo akat katawami da. Nasabat ko ida itay. Ada imot da wat-wat. Napandamanan na kiwat-wat Kay anya ko mati nakakataway ti daytangay. Kasanumat nga men, lumukluk magdan gapo iti wat-wat. Ipadlaw dalaunay nga awan makanday jaw nagbalay da. Dayta ka man ako na akong bilin. Ibagam ti kasta, kit oray si kamoy. Awan makan dito'y unag ti balay. Sumangpeta ka naggapoy di bangkag, sakpay lang taglutaw. Anya, Imbis nga gasikaso ka dito'y unag ti balay, dayta mo mapan makimarmaritis ti mapan mo aramiday. Salbag kay day. anya. Kita aman day talangan. Kumut-kutong ka pa yan. Gaputa maliwliwayan pa yan ti mangan. Gapo iti pan nakichismismis mo. Na. Madinsamad tanday ta nga ibagbaga, tayo abelen, nana. Ay, kat madi talaga, Nagkalasan nga ugalin na. Anya lakit din. Lumuklok magkami gayam, Gapo iti pan nakiwat-wat-wat mi. Isumot, ti umay na ibagbaga ditawi. Ay napo. Ay nasaysayatan lumukmag kami. Gapo iti wat-wat. Ngamtay kimutong. Gapo lang tamakumi kumunay nga agbambantay iti biyag dakin biyag. Nay, iso kumamot ti ibagak dayta. Ngam na ibagamot tan. Ay, pudnoon ay timbagak sana ya. Kitaan nyo man da jay langan na. Ay, na. I cannot explain. Ay, no agangin itinabigsa kas lama itayab. Kat papanan na ngay ngamin no saan ako mutong. Numapan makichismes, kat abutin na ti may saldaw. Uray saan amang mangan, basta adalaang ti makalap na at chismes ti daduma tattaw. Ay, nang nangruna nakababain da dyan nga aramid nana. Nasaysaya at pa'y tiwat-wat ang bambantayan. Ngam tibiyag takin diya ganya lakit din. Ay, husto ka, itiday ta nga imbagam. Naimbag pa iti wat-wat, asip-siputan, ngam tibiyag ti akin biyag. Naku na, nangarod ka no, alumukluk magta. Gapo, iti pan na kiwat-wat-wat ta. Ay nga man niya kuma.
Anya ko mga minaya, ti parikot na. Saan mo't adakas ti mapan makiwatwat? Isukit di ati dakas, tatibiyag ti sabali a tao ti bambantayan na. Isukat ti ko na. Unay mo't ni Maribelin, kastamot gahan ti bagbaga na iti liklikudan ta. May amo na? Nasaan ang pakiko? Basta siya, mabmabsugak no adagawis kanya kamapan magiwat-wat. Pinunay ko naman. Isumot, kumparakan ko na amabisbisinan gapo iti saan napan panangan. Aywan gayam, mapantantuman kit di manan ija ayan ni Kim Inton Sabado. Birthday na kanukat, inawis nak, mapantamanan, wat-wat manan ko naman. Nay, da kayo manan? Ha? Aywan mare, mapan kami manan makiwat-wat. Intayo ah. Oh, hada ka di parikot mo iti pan nakiwat-wat ni? Awan matkit, nay. Ngam, kasla makadkadlawa nga mingkat. Huh? What are you talking about? Kasla day tamat la pakilanitan yun, tibang bantayan yun. Oh yes, katuan. Why? Do you have any problem about that? Ha? Ada problema? Lumag kayo pa yan, gapo iti wat-wat. Anya? Hoy! For your information, tapno ibagakan ka niya. Nasaysaya at paikit din ti lumukmag, gapo iti watwat. Ngam ti kumutong, gapo iti panangliway, iti panangan, gapo iti pinagbambantay na iti biagdakin biya, ganyan lagi din. Anya? Husto tinaibaga ni Luisa Mare. Nasaysaya at tilumukmag, gapo iti watwat, gapo tamakan ti bambantayan mi. Kumparakan ka. Biag ti akin biag ti bambantayam nga uray la iso ti pagkutkot to nga. Ew! Addan to lang taal daw yun. Nay, agong ungit ka asin mang pait. Asin naman ang tikinaguram nita kalsada ya. Dagijay man do ako laang. Dakaren ka ni bakla. Bakla na alas ti rupa na. Apay manin na ya. Ibagbaga dakit din ako mutkot to nga kano. Gapo ta maliwliwayak ti mangan. Gapo iti panang bambantay ko iti biag ti aking biag. Salbag daki day. Asino da kumangay amang ibaga kanya kiti kasjay. Awan nanday ti baen. Kit pudno mo ngamin. Iswa kas taunay apong tutmaw, gaputan na paiswang ka. Anya lagi din. Anya? Kayo umay. Kitaman, naggapo ka man na niyayan ti kukumare, anapan na kichismays. Saan ka anamigat? Kinangal daw. Inal daw lata nakasta ti aramid mo. Sumardeng ka, no di mo kaya't asik iti pang ipapasak iti pungtot ko. Salbag ka. Anya? Ay na, imbes nga agsakit tinakam mo, iti imbagadakan ka. Panunutom kit di ana imbag. Ah, Agasam man nga minday tang aramid mo. Rumor ka ije balayo ang masapa. Saan ka pa'y anamiga? Mapan ka makichismays. Agmalmalum day jayan. Malipata mong timangan nga pula ang itikas tang aramid mo. nana. Sa ita, dilawom da baklaken karen at agpawat-wat laang ti bambantayan da. Ken lumukluk magdaga po iti kapapalanit da. Ay nabilin ay nasaysaya at pa'y tiwat-wat asiputan. Tapno adda pa kairanudan. Ngam tibiyag ti tattao amapan mo banbantayan. Awan sir-sirbi na. Di takay manlangan. Awan pa'y nasaya at amay bagayo mo. Maday ta, agsakit tinakam mo. Gaputa mapaysuan ka iti maibagbagakan ka. Anya laki day. May
Kamot day dya abakit mo na. Nagalas dagiti bagbagana. Ni, taoray di bakit eramraman mo matay. Kasanumot nga men. Imbis nga isakit na ti tao ngam saan mo. Tila may bagbagana kit ding. Anya tila ibagbagana mo akong kunam. Hustaw dagiti imbagana king ka. Napaison ka lang, iswakasta ka. Anya? No ti panag kunam, kit adda ti mangisakit king ka, gapoy ti kasta nga ramid mo. Awan, bilain. Pulos, agbakbakit ka kasta. Agbambantay ka, iti biyag ti akin biyag. Tapno langad na may marites mo, iti padpada mamarites. Aha! May isa ka mat. Awan pa'y sirsirbim nga asawa. Di nakpay ammo mo nga sakit. Di ta ka man langan. Tinako di jayan damari Stella. Masapak amapan, tapno siyak ti umuna amang damag, no anya tinapasamak ken ni Bernadette ken iti lalaki na. Ngay, bigbigat pa lang, saan ka pa nakamurmuray, rumor ka man ay. Adang arod dapat tagapapanak. Ay, una yan, anya laki din bilay. Saan ka pa nakainaw, saan ka pa nakaluto, iti pamigatan. Ngam rumor ka man na mapan makichismes. Ay! Bigbigat! Sumardeng ka man! Hala, pumanaw ka man latan. Ingkan no sa dino ti papanam. Anya? Alam kay di amin na nakawas mo. Tayjay kan nga agnaig. Ay, nabnabsuga ka talaga, Mare. Oray siya nga rod, Mari. Adoonay ti sagana da Maritina. Oh, nagado tinakanta ijay, nga madupay ti impayawid da kadata. Anay ko! Anay ko! Ay na, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Oh my gosh! Nimot bilen ti adda ijay igid. Apay man. Asita ganta. Ne? Apa yan? Ada ka madito igid akas lapimpiman. Nagsakit nga rin ti tiyan ko. Anya? Amangan kit dimot no saan ka ngaming anang nangan, nagkapom aya. Naggapo ak ijayan ni Bernadette. Napan ka man nakichismis, Siguro, saan ka anang nanganan niya? Iso akas taunay, asakit ti tiyan mo. Ay, huwin nga rod, Mare. Ay, naapwa. Dayta, timaganab mo. Ala, umlatan da ito wat-wat ko. Kanamon, tadda pamigsa mamapan manan makichismis. Ha? Kitaan na kami. Wat-wat ibambantayan mi. Iso apalaging malusog at busog. Ayam sika, abiyag takin biyag di maban mo babantayan, agsakit ka pa yan, gapo iti kinakutumon, anya lakit din, Di ta ka manlangan. Aday ta, sikan ti mabain ita kadakwada. Lakay. Kanayon mo ida, katawaan kinuyawin, awat-wat lang ti aday ti panunot da. Lumuklok magda, gapoy ti wat-wat. Ngam isuda mo, iti nakatulong king ka. Ay, huwin nga rod lakay. Gapo iti nakaro abisin ko itay. Naulawak ijaigit ti kalsada. Impaglaangan ata dadaadwa. Dayta ti kita. Naimbag pay tanayra na naggapo da ijawatwatan. Isong adamakan nga imot da. Iso timpakanda kanya. Ita, sikan ti mababain kadakwada. Ay, unay nga min dayta nga aramid mo. Pangasim man tagbalbalo kamutan, Belen. Huwin lakay. Promise. Agbalbaliw ako na talaga. Kan manipod ita. Saan akong amapan makimarmaritis iti karuba. Nasaya at napanunot mo dayta. Dayta ti kasayatan ngayon bagam. Nyalaki din aya. Biling. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag,
dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Din. Late ka manon, Benjo. Ma'am? Inaldaw ka na kanayon, amalay. Sukatan kan san. Ay, saan? Saan kumamat, madam? Agasa man, agalas 9 na sumrag ka. Ay, saanan ang maulit, madam? Talaga saanan ang maulit pa'y. Tano maulit pa'y amaladaw ka. Ikatan kan. Inungtan na kan samot ni madam. Wan nga rod. Bigbigat at sinermonan nak. Apay ngamin aya, akanayon ka amaladaw asumra. Nagrigat mat ngamin, ti sumrak amasapa. Apay ngayon siya, makariingak mo't amasapa. Sa anak ngamin anarwam nga gringi tinasapa. Ag-alarm ka ngamin Ala, aramidak tayo ta. Rumbang asaan kan amaladaw inton bigat. Narigat ti awan trabaho na itapa nawan anya. Ayan na nga ni Benjo. Saan na kano kayat timangan, manong? Nakapanimid mo ti jay salas. Abay, ada problema na? Inungtan sa kano jibus na. Gaputa ka na na maladaw. Dahil takat ibagpagakin ko na. San nantumat ngamin kaya tag-alarm. Ibagam aday taking kwa na manong. Total, sikat ikalakayan mi. Ala, lepasak lang timangan. Takasaritak man daya Benjo. Apay, inungtan na ka jebos mo? Wan nga rod, manong. Last warning ko kanon. Ag-alarm ka ngamin Sa anak ngamin anaruam nga ag-alarm. Ay katuruamam Kasano, no ikatanda ka iti trabahom. Dakal pa imot nga rod ti sweldom nita. Nagrigat agbirok iti trabaho ita. Talaga narigat. Mala, ag-alarmak nga rod, manong. Dayta, ti kasayaatan nga ramidom. Sa pamutlaw unay dayta alarm mo. Agasam man dayta alas 5 insan. Wana, tamamigatak pa Ay kitsi ka nga rod tagluto at ipamigatan tayo. Ilaam na kami nga rodan kani manong Fidel. Una, day talaghayam. Ay na. Nagmayatan insan. Basta agree nga kita alas 5. Sige man nga rod insan. Kayam dayta. Oh, nagpigsamot jay alarman. Ay, nagpigsa nga agpay sumanang. Ay, day. Saan pa yung mata nakaring ni Benjo? Bilibakin ko na. Nagpigsa ti alam na. Ang saan pa'y lang nga nakaring. Nakaunat pa ilang mat anak ka nga. Ay, ala. Hindi pa man jay alarm na. Ay, uun manong. Siyak man lang timang ringkan ko na. Oh, Benjo. Benjo. Agring ka. Ne. Nagrigatan na ringan dayto ya tao. Ay, apay aringan nak nga Ne. Sika pa'y di makaungat. Sobrahamat ngamin ti pananggunggun mo kanyak. Kasano, ket nagrigat ka aringan. Ala, tumagdar ka ritan. Masapol ang nasapa ka ama pa nagtrabaho.
Very good. Saan ka naladaw ita ah? Narigat ang timangtan. Kasta kumaka na yun ah. Sinurot mo ka di dyan bagakan ka nga-alarm ka. Katuan ah. Mayat tiyag alarm. Siyak tupay. Alarm di mangririing kanyak iti bigat. Manong, nasangpitak mo't ang nakaturong ni Binjo. Ay, saan ngamin anarwam nga griing iti masapa da jay? Saan nan samot ang nasurot di alam na. Saan nga rod? Nagpigsapay, natitilingak pay. Ay na, no saan ko ariniing? Hawanan ah. Ay, kaslawan serbina mo di alam na. Ay, hawan sa agpaiso. Kahit ringa ko ni Binjo, Manong. Uwan ah. Tayo so tagluto ita. Oy, Benjo. Gusto daytan panagbuy-buyam iti TV. Yan ka maturugan. Ay, jak pa inalpas ti buy-buyak mano. At dapat trabaho minton bigat. Narigat kan tumanan na ringad. Apay nga min ayaring andak pay. Kado di ka matmariing, uray at alarm mo. Saan daw ko naringan? Siya akong timakam mo nga grain. Oh, kinunamday ta ah. Saan da kan tungaruden aringan? Di alarm mo, Binjo. Binjo, di alarm mo. Benjo, agring ka na. Nakaringa kon. Bumangon kan, tama pang kagluto. Mala, ilakaman na kami, iti pamiga. Ayan ni Benjo. Awan pa'y madam. Nala daw manan. Ay, siguro madam. Awanan, ikatak atalagan. Abangan no agsakit madam. Saan mat nga rod ang nag-text? Hala, awanan na talaga. Ikatundan ni Benjo. Ay, nakaturog pa lang ni Binjo, Manong. Oh, nag-alarm mo iti amok. Nangagkunto pa, nagpigsa di alam na. Hawanan, ikatendan da itatao. Win gani, anya orasan nga eh. Alas 9. Imbag kanyak tapang rabi iti sirrek ko iti trabaho, Manong. Kano siyakmat, day off ko matita. Makaringan ni Binjo, Manong. Oh, nasaya at nakaringkan. Ha? Anya ti orasan? Aldawan kunak man bimbangon ka idinagun iti alarm mo. Awan mo ninsan, kundi alarm ka. Saan ka mamaring? Nakaringak. In-off ko mo ti alarm ko. Kunakon kahit. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Naidiretsok matan tinaturog. Ay, agpada ta insan. Kastak mo numaminsan. Iso asaan ako nga alarm. Ay, manong, kasanon da ito eh. Oh, talaga dakila problema. Ay, ikatanda ko na. Ay, ikatanda ka talaga yung opisina mi. Hello, Benjo. Apay nga awan ka? Ay, ko nga min. Ay, sapsapulo na ka ni madam. Ay, akong ungat ka di. Katuan Ay, ikatanak ka din. Isumati ko na. Ay, kasanungatan na ito eh. Ipalawag mo akin ko no apay asaan ka asimrak itangal daw. Kasanungat ay, anya ti aramidag. Amumot abakit abalasang ni madam. Naungutan, kung narigat akasarsarita. Nalpas man ti may isang aldaw at trabahok. Kahit, kasano ngayon, Benjo? Awanan, amano. Anya nga awanan? Awanan ti trabahok. Talaga ka di nga inikatdakan? Ay, kuha manong. Ada ka di girlfriend mo ita? Oh,
Tila damdam agmat. Apay anapan di ti saritaan. Ay, Manong, si kaman ti makisarita kini madam. Sino ang madam? Jay head mi Nag-strict ngamin da jay. Ket, basol mo Apay nga bin tawan disiplina nga griing amasapa. Ay, panunutom Manong. No awan trabaho. Si kamat lang ti kakasi. Tapay kumasyak. Siyempre, dumawat kiti kortakan ka. Ay, saan Alam mo tin Manong, ingka makisarita kini madam. Tapno saan na nga ikatan iti trabaho. Oh, nagloko kan Benjo. Inikanak pa'y iti trabaho. Nagrigat ti aghala iti baro nga empleyado, madam. Nagrigat iti mang train. Ay, jak maanusan ti kas kini Benjo. Umay sa kano ita, isumot ti text na, madam. Tapay pay laeng. Umay kano makisarita. O may naalaan a di maudi asweldo na. At dadan, madam. Adda kadwana. Ni Manong na. Nang itugot pa'y iti abogado na. Pastor ka kadiidan, ma'am. At dadan di taruar. Hello, ma'am. Siyak ni Fidel. Manong ni Benjo. Adya ti kayat asawan da ito, Benjo. Ay, kuha, ma'am. Namin ado analadaw ka. Ita, nang itugot ka iti kabsat mo nga agrason para kan ka. Madam, mabalin ka di adwa talaeng agsarita. Benjo, rumor ka ba'y laeng? Ay, uwan Manong. Urayan naglatan ni Tirwar. Apay ngamin analadaw ka manan. Jak man na mo. Anya ngay nga tanti pagsarsaritaan da Manong mo kan madam ija unag ti office na. Makapadanag mo ti kastoy. Sika ngamin. Ay, mabalin ka di sumrag kayo opisina ni madam? Anya ko mati aramidak. Ay, damagam no kaya't datag kape. Aywan anya. Pambaram amang dengeg ti pagsasaritaan da. Ang agnerbyos akmat. Amumot nga stricto ni madam. Kabailam day ta. Sige man laangan. Madam, kayat yu kaditi agkape kini sir? Anya ti kayat mo. Kapilangan. Dua kape. O sige madam, mabiit laang. Anya tinangag mo pagtungtungtungan da. Awan mo tinangag ko. Ang kaslasan mo't nga agungungot ni madam. Nakaisampay nga rot. Ha? Sigurado ka? Isu at tulungan na kung nagtimpla iti kapeda. Sige. Uwan. Kita ang manlaang anyan. Agpadpad at amot gayam iti nagtrabahuan iti. Saan talaang nagkita? Kanita, nagkita tan. Adto yan ti kapeyo, madam, sir. Mabalin mo ka di nga ayaban dito ni Benjo. Wan madam, ikatan nyo ka din ni Benjo? Apay ko mga kat gayam ko ni Manong na. Barua ket balasang matibosyo. Agbagay kami kadi. Wala, sigurado agbagay kayo. Anya lahakit din agasat na ito yan? Bayang madam, tasya ko na mismo di mangriing kini Benjo, tapno saan na maladaw.
Siya kun ti agbalin nga alarm na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Hane, nalutom ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangarudan Hane! Ni, sino ti pukpukawam dita? Ha, Delia? Umunod kan. Remorke din. Apay aya. Kahit asino ti awagan mi ti hanay. Umunod ka kuna ni. Ne, ay sus, anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ne, anya ti sasawam? Ipangpangag ko nga rod kin ni kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa, nga dakaring na. Kasano ko maalitso na sasawam? Talagaan nababati IQ man niya. Saan ka makauawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinawam mo ti madmadlaw ko akasta. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Ah, isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, Kahit, anya may, Igado kun adobo ti sidaan dang agasawa. naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaan ta. Imbagpay da kumari dilya ken pari bibo. Talitson ti si Daunda. Nagkunakan ka alitsyon. Apay di mo nang nga gipukpukaw ni Mari Dilya. Dita balay da itay. Patsimot. Makaumamot din na ito si Daunda. Kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit Ay mangan kakideng. Di mo to pay kat akisayan da ita kanang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam? Kalkalpas mula ang anangan, timakdarkan. Rumarak Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka la mabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigider. Wen, sagay sa taabo nga ice cream. Kastamot ang cake. Honey! Nangag mo ka de, timbaga? Kunak! Honey! Irwar mo jay dulseta nga ice cream kan cake! Ay agasam dat bakit? Ice cream, cake, kano ti pagdulsi da kumari dilya kan pari bibaw. Di mo man inataltalyawon. Ya mo idataltalyawon Nangag ko lang mo ti pukpukaw ni Mari Dilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigider. Awan mo ti amok a frigider da. Nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay agasam dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mo. Hani pa iti awagan da. Pinilakay na. Ay agasam dat nga. Dana, di mo matunis istoryahan akin ni Delia. Akagudwa a kilo abagas lang ti ginatang ko.
Apay ay ano maamuan na. Ay katawaan nak Amumutan da siya karubak. Napay ko maamabain ka. Kat anya laang mat nga itigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay, anya ayan na. Pasaray ka na yun sardinas. Sardinas? Kat no lechon ti pukpukaw na asindada di kalman. Pangalaan na nga'y mat iti kwarta na nga igatang na iti lechon. Ay, adaman na damagak na. Anya da ita. Nakita yung kadi agim matang ni Delia ti frigider na. Awan to paigatang na iti sidaan da. Day tantulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam dayta. Ano yung pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Diyan kano ice cream cake nakadulin di frigider. Makapakatawa nga rin niya na. Lastaw dayta akaruba Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwan Maria. Dita, kantina. Anya ngay deta nakasupot nga ilimlimeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpaload. Lodak man di kagat-gatang kong iPhone. Adda ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, nakita di cellphone mo ang marakrak-rak. At dapay talina alastiko. Awanin day jay. Imbilang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man no among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaungot. Kita man nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iti balay, ta naka-charge. Sige panawan kan, tamapan ko pa'y paludan di iPhone ko. Puunay kamatan. Tulungak aya. Tauray mula indeket iti lapayag ko. Day tapan nang ibagam iti iPhone. Unay kat DJ Amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day tadilya. Kuna na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 met si kamot. Naglastog day jay akarubak nana. Kano si katibagbagan ang nalastog. Taipokpok ka mo kano alitsaw ti si dainyaw. Kut, pudno met alitsaw na. Kano sardinas magtiginatang mo'y di kalman ako nam asidain yaw. Aya, kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. Ngamin, inlaok mi di sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam? Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Korak mat nga awan mat refyaw. Adda na. Kano makirerep kala di tabangi rabalay. Ay basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langan. Makaungat ka man ako nakaon. Ay, kwa, umayak agpaload. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di ta papel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adaya load a 5 pisaw. Apay, ngiminan oray load. Anya gay matiganan siya no 5 laang ti pangted ka. Kat, manungay nga rod ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso Nagninamatan. Bakit? Napan kan sa nagload? 1, apay. Ay, teksam man nga rod ni boss ko. Ta saan nakasumrak inton bigat. Agsakitak namin. Sumrek kakit di tani awan igatang iti bagas. May salang mo ta textation mo. Piso lang dayay. Amom no asino ti teteksa. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta kaaruba ta. Ni Maria. Tapay teksam pay laan. Idinto ta mabalin mo madlat ti mapan di ta balay da.
Kasarita mi ti personal May mayat ano text, ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, say-sayangam lang ti load mo. Insultuak man day ta babae. Tilagayam istoryain na di ta kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot ti text mo kan kuha na. Pampanunutag pa'y nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dito. Taapay, iparit mo? Anyat oras ay, mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ilaan nga agluto. Sa bagay, nalakalang nga luton di okra kang kamatis dito kusina. Ay, natag man ti si Dawn. Tumalala ka man tada nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone ko na aya. Nagbayag nga aglukat ti inbox na. Perdi nga minin dito cellphone mo. Panawon pa ilan ni kupong-kupong dito. Sukatamon. Ni kumarik dilyama tinag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalauna ti panang kontram keng kwa na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy mo ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dito. Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka it English. Kastoy laang mat. Awan mat tuloy nan. Basaam ko na. Ha, kunana. Anya? Ha, laang mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na dito. Kitaam nga min ane. Ne. Awan mga agpaiso ti tuloy na. Hahalang mag. Mangin insulto ah. Apay amangin insulto ako na. Kat ni, hahalaang mo tinsend na. Kaya't nasawan, kat katawaan na. Wala, talaga katawa na ita. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot ay diya babae. Higtal na ka ko na. Nagtugaw ka man. Apay pagtugawan na, kag makaungutak na ron. Agpanunot ka mo ti reply mo ah. Ay, panunutan pa lang. Kitwo na. Anya nga tatimayat nga reply mo ay ah. Ay, mapan ko ginapaan ah. Ay, agulimag ka man. Apay, kayat mo ti may pabarangay. Ay, wala niya. Panunutem ah. Numapamuungtan. Ang mga no'y pabalod da ka. Kayat mo, ti malungtot ti pagbaludan. Ay, sana. Ay, amo ko, noon niya ti reply ko. Nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit, anya nga'y tinreply na ijay haha nga in text mo kan kuha na. Basahin ta. Na. Ni, nagatidugmutin ahaha. Tinreply na. Ayun. Duwala ang ahaha ti in text ko. Iso, nagatidog nga. Ha. Ay, sos, awan. Awan di pagpatinggaan na dahito yung apa nagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na lakay. Anya nga apa sasawamit? Kano kasta unay ti pananginsulto na kanya? Delia, at daman-damagakan ka. Ay saan ka nga damag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong ka data, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Maria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kini kumarik Maria. Apay nga rod, akayat mo nga apain ita. Limas tugaya man. Awan lati di kar aramitan. Anya lakit din. Gayem mo, apaam gid din. Agluto ka kid din iti na imas amasida, taing kapadigwan ida nga agasawa. Agas asok manen dahita kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang dahito kananta. Ay, nagado kat aririmon aya. Itaman pa'y asaan nga ipukaw ni Maridilla ti si Dayon da bakay. Litson manan ah. Ay, laki di ah. Dagtok-tok-tok. Inkalukatan diri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudon ti si daon. Apay nga ibaunak. No ngay agsinger dahita iti utang mo.
Makaungutak man. Singir la singir mat. Pagsasawak na itangag sing-singir. Malaking kaluktanay. Sumaningir ka mat. Imbagak lang ngarudkan kan at pasak pa ila itangal daw. Sanak nga umay agsingir. Si kaki di mo, Maray. Sika? Maridilya? Wen, umay kayo padigwan iti sida inyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, Amare. Oh, alam da iti sida inyo kin ni kumpare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.